Его соперник, борец в синем трико, заслуженный мастер спорта Магомед Курбаналиев.